Der Rolli mag net, dass in seiner Apotheken epper anderner anschafft. Und drum macht er Tina net zu seiner Geschäftsführerin. Sei preißische Gspusi möcht e Schuldirndl mit 17er Johr für e ganz Johr bei eaner hausen lassen. Da is er zuerscht dagegen, aber danach is er nachher schließlich do dafür. S Hummerl tut beim Telefonieren allwi aufs Papier kritzeln und versaut auf die Weis der Kathi sein Entwurf fürs Deckblattl vom Brei sein Reklamegeschenk. Mit em Sascha seiner Hilf gewinnt se aber aa grad mit derer Idee den erschten Platz. Am Gregor sei Gmiak lasst mit der Zeit allwi mehrer nach und seine Leit gspannert des. Aber die Gäst eane Winsch kann er sich allwi noch recht gut merken. Burgermeisterin und Gmoaschreiberin möchten kein Zucker mehr essen. Aber des halten se net einmal einen einzigen Tag durch, weil ehr s Hummerl nach der Gemiessuppen einen recht guten Kuchen hinstellt. Der Severin kritzelt e Herzerl auf en Geldschein auf und setzt em in Umlauf und schwindelt mit em zweiten so, dass ausschaut, als wie wann der erschte zufällig wieder bei der Kathi zurückgekommen war. Des fliegt aber auf. Der Josie seine Augen werden allwi schlechter und des hätt beim Verbrecherfangen bald am Manfred sein Leben gekost. Drum werd se zum Innendienst versetzt und des bricht ihr das Herz und sie setzt ihre Gesundheit aufs Spiel. Sei liederliche Mutter kommt und redt ihr gut zu. Der Chris kann sich net festlegen, ob er zu Lansing bei seinen Vadern bleiben sollt oder auf Italien runnerziehen zu seiner Gspusi.